No adalista am kadagiti basbasolmi, siya sino ti makalisi iti panusam o Apo. O Israel, agtalek ka iti Apo, ta saan nga agbalbali ti ayat na, ket kanayon asi aayat amangi salakan. Kasubuten nanto dagiti Israeleta, kadagiti amin abasbasolda. No adalistaam kadagiti basbasolmi, siya sino ti makalisi iti panusam o Apo. Tumakder tayo. Iti kinapudno. Ti Apo ti adda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Daytoy sumaganad na do tinasantuan Ebanghelyo kasing surat ti San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibaga kada kayo makastrek kay to ti pagarian ti langit no napaspasnek ti panagtulnog yo ti pagayatan ti Dios kem ti panangtungpal dagiti pariseo ken dagiti mamaestro iti linteg tangegyo ana isao kadagiti tattao idi unana di ka mamapatay siya sino man na pumatay may darumto yamitay bagak kada kayo asya sino man na makapungtot ti kabsat na may saklang to iti okom. Siya sino man nga kunay ti kabsat na awan serbim, may saklang to ti Sanhedrin. Ket ti agkunay ti kabsat na maagka, sungbatan nanto ijay impyerno. Garod no mangiruknoy kay ti daton mo ti altar, ket malagip mo nga dagura ken ka ni kabsat mo, ibatim ti daton mo iti sango ti altar. Umunapay ngayon ka makikapya, ken kabsat mo sa kanto agsubli amang iruknoy iti daton mo. Nga damang idarum ken ka ket ti panakat ti pangukuman, makiareglo kapay nga umuna ken kuana, sakbay ti panakayuli ti darum. Tano saan isaklang naka iti ukom, ket ti ukom, yawat naka iti pulis amang ipupuken ka iti pagbaludan, ibagakken ka nga jay munto aging ga mabayadam ti amin amultam ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Kay baga rabi tayo kakapsat, good evening. Welcome, imadu tayo tata, tiday ti rambak tayo, ken awan timang mangeg ko nga minditan, ngagbabasketball and song at adu tayo itatan. So praise the Lord. God is good all the time. Sino tagpapautang ka na kayo dito? Tayag naman ti ima na. Awan na po? Sino napadasan na nagpautang? Di pa napadasan? Naman. Dalistaan niyo. Dalistaan niyo. Nya tirik na yun no sandang agbayan. Yarik na yun, no sandang agbayan ti utang na. Makarurod. Okay, di na po. Napadasan yun, nga linipat ti utang na. Kada kayo. Diya ka mo, no da makalipat ti utang na. Mabalin nga jimutang, nalipatan na. Ngam ginagpautang, narigat na, nga malipatan. Nagmayat ti salmo tayo. Una na dito'y, no adat listaam, kadagiti basbasolmi, siya sino ti makalising iti panusam. Pakita namanen ti Diyos tayo ama nga asi.
Pakita na kada tayo, no kasano nga gayat ti Diyos kada tayo. Tamo tayo sa tayo maliklikan da ito'y gaputa da tayo kay nadaanen iti kinarasi ti kinatao tayo. Hantay nga santo, uray no dagiti sa santo, uray suda ket napadasan damet iti nagbasol. Uray non anuem kakabsat ti agpasingpet ti biag mo, adan tulata nga kadito, nga agbasol tayo. Yung nagbayat, nagbatad, ti kinuna ti Apo, no, dati listaan na, iti basol tayo, siya sino kada tayo, ti makalisi. Amu tayo nga rod, kas kinunaktatay, at ti managayat a Diyos, kan kanayon, ken sidadaan, amang uray kada tayo. Ibaga na ti umuna nga may basa, manipod iti libro ni Propeta Ezekiel, pagpilyan na tayo. Nyati kay kayat yo, tayo nasingpet, gagbalin nga naluko. Bueno, dati naluko, gagbalin na nasingpet. Pili kayo. Agpili kayo. Una na dito nagagan tayo. Dajay nasingpet, gagbalin analuko. Uray no kasanuti, aduti inaramid na sananto nga makaluban. Dajay panagaramid na itinakes. Yan dajay aduti aramid na kadakes, ngem napanunot natin nagbabawi, nagbalbaliw itibiyag na pinasingpet na tibiyag na inkan nanto tibiyag. Ti Diyos, bendisyonan nanto, ket ikan nanto itibiyag. Kada tayo kakabsat iti panawen ti Kwaresma, panawen ti panagbalbaliw, panawen ti panagsubli ti Apo. Ngem anamet kayat nga sawen, nakas nabutay, nagsubli-subli tayo. After Kwaresma, agsubli tayo, manentay daan na kinatao tayo. Hindi ka di progressive, panagbalbaliw. And every year that we celebrate Lent, ket adati mainayon, abwagas iti panagsingpet, panagbalbaliw, iti panagbiag tayo. Kaya di surura tayo manenti Apo, tati may sakadag iti kang runaan na tubeng. Din tayo panakatagikwa, iti biyag nagdanayon, ano panakatigwa, panagsingpet, ket daytoy kinatao tayo. So kakuna natata, di ka mamapatay. Sana insuro kada tayo, no anya ti kayat na nga sawen. Nga dayjay hanlaeng nga dayjay pamapatay, ket ti pimatay ka ti tao. Gayam ni Apo Jesus, kuna na uray iti panagrurud. Weno oray iti gura iti pada tayo nga tao, ket maysa nawagas iti pamapatay. So nga awisen na tayo ti Apo, nga ibatan tayo nga muna dagiti gura, ibatan tayo nga muna dagiti sana pa nagkikinawatan, tapno ken makikapya tayo, makikapya dagiti kagurgura tayo, tapno tayo matagikwa iti panakaisalakan. Datayo kas kinunaktatay ti panawen ti Kwaresma, panawen ti panagbalbaliw, panawen ti panagsurot ken Kristo. Asan laeng nga panagtungpal dagiti annungen tayo, kas kinunana iti panagdilaw na kadagiti Pariseo, nga tungpalen da dagiti linlinteg, ngem adayumet iti puso da iti Apo. Dahil kumapanang surot tayo, pananganong tayo, dagiti aramid tayo, iti daytoy nga panawen ti Kwaresma, kaya titurong na tayo, iti panagbalbaliw. Panagbalbaliw, nga saan na nasubyan, iti daan aki na tao na. Dawaten tayo nga rod, iti pamatibker ti Espiritu Santo, ken kastamet iti panangibabayt ni San Jose kada tayo. Tani San Jose, natepel nga asawa ni Maria, impakita na tipudpudno nga panagayat, ken panagtalek ken ni Apo Dios. Nagtalek ken agserbi tayo ken kuana. At tayo liplipatan ti kinuna ti Ebanghelyo, iti daytoy nga aldaw, ngayon tayo nga muna makikapya, kaya dagiti kagurgura tayo, dagiti manggurgura kada tayo, sakbay nga idaton tayo ti sakripisyo iti altar. Kaya't nga sawen, nadalusan a puso ti kasapulan ti Apo, tapno adadamet nga may ramidan tayo ti pagayatan na. Intayo nga rod aramidan daytoy
kabayatan ti panang susurot tayo iti panawen ti Kwaresma. Sapay kumatakasta. Tumakder tayo. Kararag asapasap. Kakabsat iti napudno pamati ken panagtalek ken Jesus. Amang iturong kada tayo tinaylagitan nga Ama. Kay kaysa tayo amang iruknoy. Nagiti amin nakasapulan ti gimong. Kuna tayo titunggal pangkep. Apo denggem apo ti kararagmi. Denggem apo ti kararagmi. Agpaay iti simbaan tayo, nang nangruna kini Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi, religyoso ken laigo, tagtultuloy ti anepda amang isaknap iti naimbag adamag, ket adupay a tao ti mangawat ken Apo Jesus a Kristo, kumararag tayo ti Apo. Denggem apo ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, ti pagilyan tayo a Pilipinas, ta iti baet dagiti agduduma a panubok, sangsangwen dagiti mangidadaulo kada tayo, iti agdama a tiyempo. Ipangruna da kuma nga itrabaho ti pagsayaatan ti kaadwan, saan ket adagiti bukod da a panggep, kumararag tayo iti Apo. Denggem apo ti kararagmi. Agpaay iti gimong tayo, takanayon kumaama amiris tayo, ti kaipapanan ti panagsisinaranay, panagiinayat, ken panagtitinulong, tapno agbalin tayo apasurot ni Kristo, kumararag tayo ti Apo. Denggem apo ti kararagmi. Agpaay iti proyekto, ken programa ti parokya, tasapay la kuma, tamaisayangkat dagiti ganwat, nga dapag panagtitinulong ken panagsisinakit, kumararag tayo iti Apo. Denggem apo ti kararagmi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tamaragpat da kuman iti gloria ti Dios, babaen di kita kararag tayo nga agpaay kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Denggem apo ti kararagmi. Paay kadagiti kakabsat tayo ti Cluster 4, Gimong San Roque, Barangay Officials, ken Catholic Women's League, ti panagtultuloy ti anepda ngagserbi ti Apo. Kumararag tayo. Denggem apo ti kararagmi. Apo Dios, ikan na kami ti baro a puso ken baro nga espiritu, tapno dagiti daton mi ket agbalin anabanglo a daton para ken ka. Sika ngagbiag ken nagari tagnanayon nga awan tinggana. Amen.
Mararag tayo kakabsat at nagitoy nga daton tayo, makayayo ti Diyos sa manakabali namin. Apo awatem ka, dayti daton mi, isa kinayat mo amang FF, tapungtot mo kada kami, ken mangpatalged ti panakaisalakan mi, gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo ti adda kada kayo, itagayo dagitapos puso yo. Giyaman tayo ti apo a Dios tayo. Puno na apo may kariket trumbeng, anong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso. Nagyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, manakabalin ket agnanayon a Dios. Takinayat mo nga agyaman kam ken ka, babenti pa ng parparit mi ti bagimi, tapno matered ti kinatangsit mi, ken kasapay a manayunan ti ilimus mi ti marigatan, kedayta kinamanangasim ti tuladen mi, anasa tamakidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga anghel, ket itantanok na kaket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, na Diyos dagiti amin napaswa, ti langit ken dagang ngapnuda, iti pakay dayawam, Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti naganti Apo, Hosana iti kangatuan. Puno na yapo abig ka kinasanto, sika ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawate mi nga rudngipay mo ta Espiritu magpasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem kadipay mo ida kada kami. Abagiken dara ni apumi a Hesu Kristo. Isadisak bayawat na si ayat ti bagina tapno tutuok, nagalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaen niyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to amay paay kada kayo. Stamet akalpasan daydi panang rabida, nangalay ti kalis sa gyaman manen ken ka. Saninted ka dagiti disipulo na ket kinunana, alaen niyo ket tuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baruken nagdanayon na tulag, isa may buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden niyo daytoy a pangilaglagip yo kaniak. Ti misteryo ti pamati, bayan ti cross mo ken ka panagungar, kami salakan sikat manubuti sang. Ti gardapo panagilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti panakaisalakan. Nagyaman kam ken ka, tempay mo may kari kami nga diti saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawate mi Apo, tada kami makirano diti bagiken dara ni Kristo, pagkikaysayan na kamkuma, ti Espiritu Santo, laglagipem kadapo ti iglesia manisaknap ti sangalubungan, ket parerayem tayat na anadyosan. Laglagipem met ti Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi, ken dagiti amin apapadi. Laglagipem payapo dagiti kakabsat mi, abat maturog asin na namay iti panagungardan to. Kaya namin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem ka nila iti sidong taranyag mo.
apakakitanda ken ka iti rupa. Dawate mi Apo tay pay mo met kaasim kada kami. Aramidem kuma may kari kamamin ti agnanayon na biyag. Ket makiranod kam to kinagasata na Birhen Maria nginati Dios. San Jose nagasat nga esposo na kadagiti apostol ken kadagiti sa santo. Suna nakapudno ang nagserbi ken ka diti daga. Makikadkadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantano ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Titimpuyog te Espiritu Santo, inoknaymiken ka man nakabalin nga ma. Iti amin na dayaw ken gloria, tignanayon nga awan tinggana. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken adalan kadagiti na Diyosan a parsuro tordan tayo ti agko na. Amami nga adat sa dilangin, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagaryam matungpal kuma, tinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit, when dito'y dagaakas sa dilangit. Idem kadakam iti aldaw ditoy ti kanen mi iti patinayon na aldaw pakawanem dagiti basul mi akas metiti pamakawan mi. Kadagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan na umandukon, iti sulisong isalakan nakan, iti dakes. Dawatem iken kaapo, ti isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada sayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Babayan ti panulong, tapan ng asim kada kami. Kadayon kumalaing iti basol may lisi kami, kiniti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat, tanamnamayan mi, ken iti ay na sa Kristo nang isalakan kada kami. Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukan yaktited ko kada kayo, san kada dagiti basbasol mi ti kitaem, udiket ti pamati ti iglesia, at kas mayan nurot ti pagayatam, ipay mo kada siasiken, kuana ti kapya ken panakay kaysa, sika nga agbiag ken nagari, ti agnanayon nga awan tinggana. Tapia ti Apo kang kanayon kumangadda kada kayo, ipay tayo ti kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you, kapya kada kayami. Cordero ti Diyos sa mag-iikat kadagiti basbaso, sa ngalubungan mga Cordero ti Diyos sa mag-iikat dagiti basbaso ti sa ngalubungan
Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kan ti kapyan. To'y ti Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasul ti lubong. Igasat tayo na yaban, iti daytoy apadayana. Mangikanta, yayati Diyos, nginanti mangidumdumang. Pitlo ketatawen iti naglabas, nadubay mangiburay tigasan.
iranod pamating, ken pananginanamang, kayat ti Diyos nga agdanayon, intay waragawang, may sa apamati, may sa nga namnama, timpuyog dalya sa tawagas. Intay agkay kaysa mangikanta, tiyaya ti Diyos ket di mangidumduman. May sa apamati, ay may sa anamnaman, impuyog dalya sa tawagas. Tuy agkay kaysa mangikanta, Nueva Segovia. Kamararag tayo, ipay mo kadapo, tapabarwen na kami dayti sakramento ng inawat mi, tapno kalpasan ti panakadalos ti daan na kinatao mi, mayalatiw kami amayranod kadagiti kinagasat ngay bunga daytoy makaisalaka na sakramento. Gapuken Kristo nga apo mi. Tugaw tayo. Giyaman tayo kakabsat, pagyamanan tayo dagiti nangidaton ti insagana ti kumbento. Dagiti insagana ti kumbento nga daton. Giarak ken tinapay ken kandela nga agsubli-subli ti altar. Hello. Ti daton apo ket aggapu kada kayo, ang aggapu nga agsubli-subli ti altar nga daton, okay? So, kada kayo nga sumarsaruno nga ag-sponsor, agitugot kayo. At anuhan nyo nga isubli-subli dati daton nga dito sangwanak, ya? Hanyon to'y kapkabil no bigaten, masapol nga di daton nyo, aggapu kada kayo. Yaman tayo, tigimong San Roque, barangay official, sa damo na barangay official, sapo tayag naman tima na, no da kapitan nga may naisalakan tayo, ada dua nga barangay officials tayo, palakpakan tayo kakabsat. CWL, tayag na ima na, damat dua, dadya nga CWL takabay mo, piman, mano CWL dito, nagaduda mo, di na pang kami jay, nagapan kami jay, naganan prison, apay nga duduwa kayo nga CWL tata, nga nadamag. So thank you kada kayo. Pagyamanan tayo met dagiti nagdaton ti kalman, nadaan tayo met ti nasurok nga 4,000 nga koleksyon, 4,721, halos sagparehas ti first collection 2,624, second collection 2,097. Nandiyan ti paraburyo idi kalman. So tuloy tayo, into no bigat, ti agdaton, awan ti maidaton nga aggapu ti simbaanen, aggapu kada kayo. Dapay ka nakakabil dito flowers, kung kunana pa'y nga mawamo, nakitak nga flowers, na may brilyo, and nagnagan sa mo. Aper, arkos na giti nagnagan dito po? Arkos? When yung kabilyo laeng nga didam amupulos, arkos sa mo dagiti nagnagan dito ay. Ito no bigat, idauluan kada tayo ti Cluster 2, Gimong Santa Monica ken Mother Butler Guild. Ti agidaton, itugot yo, ti daton yo nga kandela, Johnson Cabaya, idaton yo, flowers, Wilfredo, Mr. and Mrs. Wilfredo Galinato, itugot yo, ti flowers, bread and wine, itugot yo, ti bread and wine. Awan ti makita yung ngay sagana ti sakristan dijay ni nya ti PB apo, nya ti PB pambansang bayan nya punong barangay, sorry,
na kaming nga sanay ti Tagalog. Punong Barangay Hermenegildo de Rosario, ken Nelia de Rosario. In kind, SISA coordinator. Tapno da serbi na tinarami yung nga program apo. Tapno da serbi na agdaton kayo. Awan ti serbi na no arkos dato. Yang kailan nagararamid kuman. Na ito nga programen no awan mo't lang ti datdaton niyo. So no bigat, awan ti sagana dagiti sakristan. Itugot yo amin ama idaton. Okay, apo? Sumo lang nga dagiti taga-aplan nga papadi ka agdawat da kada kami idi babati hostya kada arak taawa meti da daton niyo. Yung paulit-ulit nga subli-subli yo dito altar. Ti daton aggapu kada kayo. Nalawag dayjay apo. Hangag ka. Kung nangar dayjay rito tayo kumararag tayo tapno dagitoy daton tayo. Unana daton tayo hanga daton na naggapu jay sakristi. Daton tayo nalawag apo dayjay liturya tayo nga kasyay. So ngayon to no bigat dagiti na ikabil nga nagan dito tapno san kayo nga arkos ti programa. Please, agidaton kayo kumasagay saan kayo nga biruken no bigat, da kayo nga nakanagan ditoy. No awan kayo, umay kayo kitain di balayo, singirek dagiti daton nyo. Joke only. Joke only. No bigat apo, timisa tayo kat alas 6, no medyo may ladladaw, 6 o'clock nobena, 6:30 jay misa. Okay, ito no bigat. Bigat apo. Tagpabigan na kami ta alaen na di grupo minti Caritas Nueva Segovia. So 8 o'clock tumatimisa tayo, 7 o'clock tinubena into the Sunday, 8 o'clock itimisa itibigat. Nanyo liplipatan dagi jay nga schedule tayo. Ulitek, tidaton, agapu kada kayo, hang agapu di sakristi. Tumakder tayo. Tiapo, tiadda kada kayo. Bendisyon na kay kumati managay tunay a Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo, tayon ti Kapi at ti Apo. By the way, Apo, mangkita kayo man ti electrician, when no birukin nyo dyan ang wiring datoy, there is something wrong with that wiring nyo. Hantay nga Ryan nga umasok. Kasi madi, di wiring da. Nakita kat switch, may nga switch, nakadado nga silaw na. It is not good. Sorry apo, electrician ak namin. So nga madi, dito wiring nyo. So nga mga kayo bigat, tadin tukad di umasok. Ngamin lost connection dito. Dati kunada nga lost connection. Nagsilaw agad da, that is lost connection. So the sources of fire. Okay, ito no bigat, please lang, no sino ti makamamo, ti electrician nyo, ibaon nyo ditoy. Ito no bigat. Jose napili, esposo ni ina, nininyo